Oke, ini daun tadi, daun yang dikatakan paling besar dalam dunia. Tapi bersemak lah. Kenapa bersemak? Itu saya tak perlu cerita lah. Itu strategi saya. Strategi musim kemarau. Semalam Bank Malaysia pun sudah bagi amaran. Terdapat beberapa titik panas. Bukan itu saya mau cerita. Saya tidak pandai tentang kaji cuaca ya. Tidak pandai, saya bukan pakar. Saya cuma mau cerita yang ini pun boleh dimakan. Dia punya umbut boleh dimakan. Kalau dulu lah orang selalu makan sebab banyak. Sekarang tidak. Ini untuk tumbuh. Saya pernah cerita dalam saya punya video The Biggest Leaves in the World. Tapi mungkin kamu tidak tengok sampai habis, skip. Ataupun just tekan like, subscribe saja. Saya tidak tahu. Yang menjadi, yang senang menjadi ya. Saya tunjukkan. Ini. Kamu tanam biji dia macam guli. Saiz dia lebih kurang saiz guli juga lah. Kecil lah. Kecil daripada guli. Lebih kurang saiz ini. Dia punya isi dalam. Luar dia lebih kurang 1,5 inci. 1,5 inci. Dalam dia warna putih bulat. Betul-betul sepera macam bola. Tapi warna putih. Kamu tanam. Kalau yang menjadi. Untuk sampai saiz ini ambil masa 6 bulan. 6 bulan baru keluar. Kadang-kadang 2 tahun. Kamu ingat sudah mati. Tidak jadi. Pun keluar juga. Yang ini masuk tahun yang ketiga. Baru keluar. Sebab itu saya tidak mau cerita banyak tentang itu. Nanti orang cakap saya bohong. Pembohong ini channel, orang cakap macam tu. Saya tidak mau. Lagi ada satu dalam. Itu. Itu ada. Untuk survival. Daun itu tadi. Daun ini tadi. Ini daun. Boleh dibuat bumbung. Bumbung macam ni. Ini dangau lah, dangau. Kalau ada emergency boleh tidur dalam. Mau tengok kah? Mau tengok kah? Tidak mau saya tunjuk dalam. Sebab saya bukan cerita tentang dangau, saya bukan cerita tentang perumahan. Saya cerita tentang pertanian sahaja. Tentang rumput ya. Rumput. Saya ada pernah cerita ini rumput Belanda dulu. Ini yang Belanda punya. Kenapa panggil rumput Belanda? Sebab Belanda kalau bagi tanah dia akan menjalar, lalah dia punya tanah. Ya, saya suka tanam rumput nih. Kalau banyak nanti dia akan melembabkan kita punya tanah sesuai untuk musim kemarau ya. Itu ada 2 jenis. Itu jenis yang pertama. Tengok dia punya color agak ungu ya. Maknanya sini kekurangan unsur. Saya pernah cakap dulu kurangan unsur. Unsur apa? Unsur itu adalah unsur yang penting. Saya sudah dapat jawapan. Boron. B-O-R-O-N. Unsur itu kalau tidak ada tumbuhan susah. Ini. Yang ini saya lebih suka yang ini. Lebih kurang sama juga. Tapi yang ini tidak menjalar. Ini tidak menjalar. Orang ingat saya orang gila atau? Saya bagikan dia. Cabut, tanam, cabut, tanam, cabut, tanam. Terutama sekali semasa musim hujan. Lepas itu nanti saya punya plan lah. Kamu mau ikut tidak, itu tidak penting bagi saya. Kita tinggal potong saja. Tidak perlu spray. Sebab spray sebenarnya tidak bagus untuk kita punya tumbuhan. Bukan. Kita punya buah-buahan. Buah-buahan pun akan serap juga kita punya racun spray. Yang kita spray itu racun. Tapi buat permulaan sekarang apa boleh buat? Kita kena bunuh-bunuh pakai racun lah. Malas juga lah. Ini tadi ubi itu. Ini ubi randau. Kenapa dipanggil randau? Randau itu maksud dia, itu bahasa Iban tau. Dalam bahasa Melayu dia akar. Ubi ini adalah ubi akar. Macam ni dia punya kalau dia keluar. Mau tengok kah? Mau tengok ubi kah? Saya pun sudah lupa di mana saya tanam. Ayo.
Cara jumpa lah. Di mana sembunyi? Sembunyi. Ini adalah. Ini ada satu, dia punya anak. Oke, anak dia letak sini dulu. Mau tanam senang. Ini barang paling senang untuk ditanam. Manusia kalau kita tanam dalam tanah mati, ini tidak. Kalau you tanam dia akan hidup. Saya jumpa ini. Ini antara sesuatu yang bagi saya lah kurang berguna nih. Mau kata tidak berguna, mungkin tidak lah. Suatu ada nanti mungkin mau pakai itu sawit loh. Biji sawit. Ini dia. Bukan lah. Mana lu sembunyi le? Saya mau cari lo. Saya dapat 3 sudah, dia punya anak. Ini rumput pun sesuai juga lah untuk tahap pertama. Tahap pertama kita berkebun. Lama-lama kita boleh cabut dia lah. Itu pun kalau RAJIN. Kalau MALES bagus juga. Biar dia tinggi daripada pokok durian. Ada satu. Tengok purple kan? Purple. UNGU. Ada. Ini dia. Tapi ini kecil lah. Kecil. Kecil. Masih kecil. Saya tanam. Ini ada satu. Ayo. Saya nasib baik ini halio. Ini dia. Ini tengok. Ada pepah sedikit, boleh tengok pepah dia. Sebelah sana ada lagi satu. Tapi itu tak perlulah. Tak perlu ditunjukkan. Tanam dia macam ni. Letak saja. Letak sahaja. Ini tidak akan mati. Kalau you tanam dia makin bagus. Kalau besar, kalau dia sudah membesar, dia akan naik. Kita terpaksa tambah lagi tanah. Jadi kenapa saya tanam dekat dengan pokok durian? Tengok akar ni tengok. Semua tengok akar ni. Semua pergi ke sini. Ini betul-betul natural punya. Semula jadi punya baja. Bahasa Indonesia panggil baja apa ya? Hara. Musuh hara kah? Tidak tahu saya. Lupa. Dia akan makan itu. Baik untuk proses daun dan pembuahan. Tidak apalah, tidak perlu cari. Sebab bukan darurat pun, saya cuma mau tunjukkan. Isi dia apa? Ya ini kalau kita buang dia punya kulit jangan dibuang ya. Bawa balik sini lagi, tabur ataupun tanam terus. Untuk jadi baja. Oke. Mau tanam dia saya lupa mau cakap. Kalau yang macam ini
Potong, kalau tidak mau makan terus tanam pun boleh, jadi akan tumbuh. Orang tanya, ada ubi randau kah? Ada ubi randau tak? Saya cakap tidak ada. Tidak ada. Kenapa? Sebab terhad. Ini susah mau cari yo, susah mau cari. Oke, saya sudah tanam 2 sini, sana 1, sini 1. Ini saya tanam lagi lah. Tanam jauh sedikit pun tidak apa. Tanam dia tidak perlu dalam lah, sebab dia bukan ke dalam, membesar dia bukan ke dalam ya. Membesarnya ke atas. Tengok. Kalau kamu masak, rebus saja, rebus macam ubi kayu. Senang. Saya pernah buat video nih, tapi saya tidak berani mau postkan dekat YouTube lah. Ini betul-betul tinggi dia punya unsur kalium tau. Lebih tinggi daripada pisang. Kalau kita makan ini ubi, kamu tidak akan berasa kenyang. Tidak akan berasa kenyang macam makan ubi kayu. Kenapa? Dia akan memerah kamu punya tenaga. Kamu akan kerap pergi tandas, buang air besar. Kalau siapa yang ada penyakit tuh makan nih, saya mau pakai bahasa orang Islam, tidak berani juga, tidak bagus tuh, tidak menghormati agama orang lain. Mudah-mudahan lah, itu ceritanya. Mudah-mudahan kamu punya penyakit boleh sembuh secara semula jadi. Oke, yang satu lagi cerita dia tentang ubi ini. Ubi ini dia boleh tumbuh melalui proses akar ya. Ini akar nih. Macam tadi yang kecil-kecil yang saya tanam lebih kurang besar biji sawit nih. Dia akan keluar, naik atas pokok, ataupun ada yang menjalar. Yang menjalar itu kalau kena tanah, terutama sekali musim tengkujuh ya. Kamu saudara-saudara sekalian, contohnya akar dia macam nih. Ini. Yang saya kutip tadi akar itulah akar yang keluar daripada nih, yang keluar daripada sini. Dia menjalar. Kamu tembokkan dia dengan tanah. Dan dia akan keluar bulat-bulat macam tadi. Terutama sekali daripada buku nih, tempat yang buku nih. Itulah tips dia. Sebab itu saya tidak mau jual ataupun bagi orang lain. Terlalu mudah untuk tumbuh. Ubi ini dengan ubi kayu terlalu mudah untuk tumbuh ya. Ubi kayu kamu baling saja dekat tanah pun dia akan tumbuh, tidak perlu tanam. Oke, info untuk kali ini. Tidak mau tengok pun tidak apa. Thank you.